Ma läksin esimesse klassi, sama sügisel isa sai insuldi. Isa sai insuldi siis, kui tulid need esimesed Vene hävitajad tulid Tallinna peale, siis isa oli öelnud, et ja nüüd nad jõudsid siis siia, ütles selle lause ära ja kukkus kokku. Me magasime tegelikult nii, et ega me, kui ikka need pommitamise ööd olid, ega me ei maganudki niimoodi, ikka riided olid seljas. Seda ma ei mäletagi, millal me magasime, et pidžaama või öösärgiga. Ikka oli nii, et said kohe joosta. Ja kuna me elasime seal Maakri tänavalt, väga otse tee oli sinna Pritsimaja juurde ja praegune Raua tänava, see Pritsimaja. Minu ristiisa ja meie lähedalt sugulane oli seal nii-öelda, mis ülemus, ikkagi töötas seal, ta elas seal. Ja siis, kuna meie majal ju varjendit ei olnud ja see ligi lähedal ei olnud varjendit, siis nii nagu õhuhäire oli, jooksime me sinna Raua tänava Pritsimaja keldrisse, seal olid väga ilusad, head varjendid. Nii et, aga tavaliselt olid alati need õhurünnakud algasid 8:30, oli kõige varem. Tavaliselt ikka kusagil 10 ajal, poole 10, 10 ajal, siis oli, see häire oli kohutav, siis kui ta teate, niisugune signaal käis üle. Ema oli see päev oli õhtuse vahetusega tööl, ta oli kella 7 tööl, aga õhuhäire ei olnud ju kunagi liiga vara. Ja mina olin oma selle sõbranna juures seal Imanta tänaval, ja ema pidi sealt töölt tulles läbi tulema mind kaasa võtma, et koju minna. Aga õhuhäire oli juba enne kella 7. Ja me läksime nende vastasmajas oli 3 või 4 korruseline kivimaja, seal all oli varjend. Ja me läksime selle väikse tüdrukuga, mina olin 12, tema oli 10. Läksime 2 last, panime riidesse, läksime sinna keldrisse. 2 kedagi täiskasvanud ja istusime seal varjendis. Ja kõik inimesed, kes käis vaatamas täiskasvanud pommitamise, põleb siin ja põleb seal, kui kohutav pommitamine. Ja siis äkki tulid tuletõrjujad sisse, maja põleb, tulge kõik välja. Kõik, teate, tormasid üle meie. Ja meie 2 last seal kusagil nurgas istusime ja keegi ei vaadanud, et me välja saame ja me olime ise ka kuidagi väga hirmunud. Ja siis tuli üks tuletõrje sisse, ka siin on veel kedagi nägi, et me seal kükitasime, viis meid siis välja. Ja siis tulime tänavale, selle tüdrukumaja üle tänava põles, suure leegiga see maja põles. Siis me läksime sinna Vene kiriku poole, see oli Kaasani tänav tol ajal. See tänav oli kitsam ja mõlemil pool olid puumajad, nüüd on ta nii suur ja uhke prospekt, aga siis oli tavaline kitsas niisugune tänav. Hakkasime minema seda tänavat mööda Tartu maantee poole, sest ma ei osanud kusagile minna, seal oli Maakri tänav, vaatasin, kus minu kodu oli, kõik põles. Ja teate, missugune tuul oli, see kohutav tulekahju, sellega tekkis selline tuul, et need tulelondid kukkusid jalgateete maha, sa läksid nagu suurest tulespaleerist läksid läbi. Vaatad, eks ole, tema kodu põleb, minu kodu põleb, minu kodu tegelikult päriselt ei põlend, aga kõik see ümbrus põles, et midagi ei saanud aru, kõik seal põles. Läksime Tartu maanteeni, seal oli suur sõjaväelastest niisugune kett ette tehtud, sealt ei lastud kedagi läbi. Aga siis üks saksa ohvitser nägi 2 väikest tüdrukut täiesti oma pead. Ja tuli uus õhulaine, juba olid need lennukid, juba oli see õhuhäire signaal ja jälle olid raketid taevas. Ja see ohvitser võttis siis meid ja viis Kunderi tänaval ühe kivimaja keldrisse. Kui tuli see teine laine, siis me istusime seal teise laine ajal seal Kunderi täiesti võõraste inimeste kestel 2 Kunderi tänaval. Ja aja arvamise järgi ma ei oska öelda, kui kaua me seal istusime, kuidas see oli, aga igatahes oli ikka juba kesköö või üle kesköö, kui siis see õhuhäire oli jälle läbi ja lubati inimesed välja. Ja siis oli mul ainukene eesmärk minna sinna Raua tänava Pritsimaja juurde, kus oli minu ristiisa ja kus me alati käisime perega. Ja siis läksime üle selle praegu, siis oli ta politseiplats, mis praegu on teate niisugune haljas sala seal. Siis oli ta üle selle platsi, läksime sinna Pritsimaja torni juurde, kui me jõudsime sinna torni juurde, sealt toodi alla üks surnukeha, ühte laipa. Ja see laip oli Harri Rooba
kes oli minu ristiisa tütre Kihlatu, kellega ta pidi kuu aja pärast abielluma. Teda oli tabanud, ta oli üleval seal Pritsimaa tornis valves olnud ja üks ainuke šrapnellikild oli sisse läbi klaasi tunginud ja just täpselt temale pähe läks. No siis me sealt läksime edasi, saime sinna alla keldrisse ja kui me sinna keldrisse jõudsime ja tulime ja ema nägi mind, ma ei kujuta ette, ma ei soovi seda mitte ühele, et ema kukkus põlvili, sest nad tulid mõlemad selle oma sõbrannaga ja vaatasid, kus nende lapsed on, siin põleb, seal põleb, lapsi ei ole, lapsed on põlevad majade vahel, eks ole. Ja kui me siis jõudsime sinna Pritsimaja keldrisse